Вай ший чухь чудахаш дола ер дини бани ков да ер. Укх дунен чухь цхьаккха саг зувш воацаш, цхьаккха хало тӀа ца йоагӀаш, из вахаргва аьнна бакъ дац. Дала йоах Къуръан чу: «ولنبلونكم», оаха зувне зуда ма да шо, йоах Дала. «بشيء من الخوف», кхерамца зудду оаха шо, йоах Дала. «والجوع», моцалца зудду оаха шо, йоах Дала. «ونقص من الأموال والأنفس والثمرات». Эшамашца зудду оаха шоана, йоах Дала. Рузкъашкахь эшам хиларца, рузкъа дӀадаларца, таро ца хиларца. ДегӀамашца, дегӀамашкахь эшам хиларца, лазараш кхетарца, нах боврца. Сомашкахь а йокъал ярца. Оаха зувне зуда ма да шо, йоах Дала. «وبشر الصابرين». Сабар деш болча наха кхаъ баккхалахь, йоах вайга Дала Къуръан чухь, царна ялсмале хургхиларца. Массаварг зувш ва, таро йолаш вар, таро йоацаш вар, маӀа саг вар, кхалсаг яр, лакха вар, лоха вар. Ца зувш цхьа саг вусац укх дунен чу. ПаргӀатонца а зув, халонца а зув, балашца а зув, лазарашца а зув. Массанена хулаш да из. Бакъда, каст-каста хоза вайна къамаьл, нах раьза боацаш шоай хьалах. Вай кхетаде дезар фуд, моллагӀа вайна дайта долаш дола зер АллахӀагара да из. АллахӀ хьо зувш ва. Раьза воацаш хул саг, ва сона хӀана кхаьчад ер хьа? Сона хӀана тӀакхаьчад из? Таро йоацаш хӀана ва со, масала, е лазар сона хӀана кхийттад? Е кхыдар, кхыдар, кхыдар. Е цхьавола саг раьза воацаш хул Дала шийна денна долаш долча хьалах. Машина кердадаьккха вӀаштӀехьа ца даьлча раьза воацаш хул. СалаӀа ваха вӀаштӀехьа ца даьлча раьза воацаш хул. Иштта цхьа вахар коддеш, вахар коддеш, дуккха къамаьлаш хоза вайна. Амма бакъда, тахан хьоахадергда-кх вай, цхьа саг хьоахавергва-кх вай. Дуккха балаш лайна волаш вола саг, вай бахьан долаш. Из малув? Мухьаммад пайхамар ва-кх, صلى الله عليه وسلم. Цхьацца долаш дола цунна Дала хьокхадалийта долаш дола балаш хьоахадергда-кх вай. Укх даьла лаьтта адамех, жинех, малейкех, массанех везагӀа вар ма вий из. ЗӀамига волча хана денз хьа да-нана доацаш висав из. Из Ӏовалале хьалха укх дунен чу да дӀакхелхав цун. ЗӀамига бер долча хана нана йоацаш висав из. Цул тӀехьагӀа из лелаш волаш вола цун даь-да дӀакхелхав, дукха ха ялале хьалха. Воккха хинначул тӀехьагӀа цун оагӀув хинна йолаш йола цун цӀен нана дӀакхелхай. Цун дукха мел болаш бола дезал байна дӀабаьннаб из дийна волча хана. Цун кхоачара болаш бола дукха нах, цун оагӀув хинна дӀаэтта болаш бола цун даь-вежарий байна дӀабаьннаб. Цун дукха кхоачара болаш бола новкъостий байна дӀабаьннаб. Макка чухь кхы из волча хана кераста наха моастагӀал лаьца кхаь шера доазув теха хиннад царна. Цу кхаь шера гӀаьнаш тара, гаьнаш тара гӀаьнаш дӀаала боараме, иззал хало кхаьча хиннай цунна. Кераста наха дуккха халонаш лайта хиннай цунга. Из лелаш наькъа тӀа къарсалаш Ӏокхувсаш. Суждане из вахачул тӀехьагӀа, из суждане хьал ца верззал боараме, инкалий чураш ӀотӀамохкаш цунна тӀехьа. Цун сийна тӀакховдаш, хьо оапаш бувцаш ва яхаш, хьо кӀаьла хьежаш ва яхаш, хьо бозбуунчал деш ва яхаш, хьо тулван саг ва яхаш. Цул тӀехьагӀа из вий ма лаьрхӀад цар. Цун духьал дукха тӀемаш ма леладаьд цар. Ший мехкара ма ваьккхав цар из. Дуккха халонаш ма лайнай цун. Ура латташ ламаз де низ ца кхоачаш, Ӏохайна вагӀаш ламаз ма даьд цо моцал. Шин бетта цӀа хьал ца лотташ, пишк ма лаьттай цун. Хий, хурма хӀама ца юаш. ДегӀ хьавра латта тӀартой ма хьоарчадаьд цо. ДегӀ хьавра латтаргдолаш. Из мел йолаш йола халонаш, уж ма йий цар, цхьацца ераш ма яц цу Даьла Элчано лайна. Тахан бусалба саго мишта оал, сона тӀа мишта кхаьчад из аьле. Вай малаш да? МоллагӀа бала вайна кхоачаш, вай малаш да.